Penitele captura suspeito AS no DS, tam desconfia o bebê e a tacetolo. Polícia Nacional Timor-Leste e o Polícia Departamento de Investigação Criminal Quartané executa mandado Tribunal com número único crime 0-Tolo-Tolunen para Ronura Sintolo, PNC, por dihalo capturação para suspeito ho inicial AS, no DS, também desconfia o OBB, ho dihakoi e hadapur laran, e a lorong Ronura Sintia fula novembro, tinang riu Ronura Sintolo. Tur informasaun bang hira suspeitu AS bahalo tratamento iha sentru saúde Komoro. Mak mediku sira descobre hetan ho di komunika kedas ba polisia departamento investigasaun ho di halo identifikasaun ba suspeitu refere. Husi proses identifikasaun ne, polisia departamento investigasaun kriminal identifika suspeitu hakuenia oan iha dapur laran. Dadaun ne suspeitu AS no DS asegura hela iha polisia departamento investigasaun kriminal ho di kumpli sela detensaun durante ora situ resen rua. Afoina presenta ba tribunal distrital Deli ho di halo prosesu primeiro interrogatorio. John Carlos Tito Silva, GMN.